jhâ' rèng ghun orèng mabu', bâ'-abâ'ân la biyasa mabu' neng man-dimman, ma' dhinèng dâpa' ka roma sè kosong bân ma' pas ta' endâ' èajhâk mabu'. Bâdâ apa? Wah, bâsaghi. Atolè ongghu pas peddheng ka fotona Kè Hamid. Bâsaghi. Arowa fotona Kè Hamid. Engko' ta' nyaman mon peddheng nglakonè parkara ma'siyat pas èolatè bân fotona Kè Hamid. Can pamabu' sè partama. Pamabu' sè nomer duwâ' ngoca' dâ' remma, "Enjâ' jhâ' rèng jiyâ ghun foto. Mon ghun foto rè ta' masalah, makè èabâsa, ajiyâ ghun foto ta' kèra neggor, ta' kèra ngabâs, ta' kèra mandhâ' remman, benda mati. Mara yu la, aroko', mabu' neng dinna' ta' masalah." Tapè sè partama pagghun, "Enjâ' ta' bisa ko', engko' todus ka Kè Hamid, engko' songkan ka Kè Hamid." Akhirnya terjadi perdebatan panjang antara dua pemabuk ka'dinto, sampai kedua-duanya dâ-padâ manjheng, dâ-padâ akèkèt, dâ-padâ, ponapa? Kol-tokolan. Akhirnya, dhing ampon la padâ lesso kabbhi, ambu sè akèkèt pas ngoca', "Iyâ, engko' rè pas mèkkèr," can pamabu' sè nomer duwâ'. Bâ'-abâ'ân entar dânna' aniyat amabu', aniyat melakukan maksiat sampai akhirnya kita berdua akèkèt. Dhing la akèkèt dâ' iyâ, engko' paya, engko' sakè' kabbhi, bâ'ân paya, bâ'ân sakè' kabbhi. La padâ ta' kowat. Akhirnya, mayolah kita molè bhâi, burung, malem satèya jhâ' mabu'. Tunda bhâi lagghu'. Pamabu' sè nomer duwâ' ngajhâk molè pas burung sè mabu'. Ponapa artèna? Artèna saka'dinto. Dengan melihat orèng alèm, bâdâna fotona Kè Hamid, bâdâ duwâ' orèng sè biyasa melakukan maksiat dan kecanduan, bisa ambu, bisa pegghâ'. Sedangkan neng dâlem sèttong dhâbu dikatakan bahwa al-ulama warasatul anbiya, para ulama adalah pewaris para nabi. Maka dari itu bâdâ nur, bâdâ cahaya sè toron dâri èlmona, dâri Rasulullah, dâri para ulama terdahulu, dâri para sahabat, dâ' tabi'in, dâ' tabi'it tabi'in, sampè' nyambung dâ' ka para ulama kita. Artinya apa? Ketika kita melakukan molod neng malem samangkèn, pada dasarnya kita ka'dinto sedang merayakan orèng yang akan menyelamatkan kita ghi'-pagghi' melalui èlmona, melalui cahayana sè bisa dâpa' ka kita. Ka'dinto yang dinamakan maulid. Kan mangkana dân ghulâ tako' ketika bâdâ na'-kana' nè'-kènè' mè-rammè pas èghighirин, mereka jherrâ ta' endâ' polè èajhâghâ ka pangajiân. Ketika mereka jherrâ sè èajhâghâ berangkat ka pangajiân, lalu siapa ghi'-pagghi' sè bhâkal belajar èlmo aghâma pasèra polè? Kan mangkana bâdâ sèttong tips dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma ketika beliau parappa'na ngimamin, parappa'na akhotbah, Rasulullah ka'dinto bâdâ kompoyya, aèn-maèn ru-buruwân di antara para jamaah, mè-rammè persis na'-kana' nè'-kènè' ka'dinto. Lalu yang beliau lakukan, beliau toron dâri panggung, pottrana kompoyya ka'dinto langsung èghellu', langsung èemban ongghâ ka attas mimbar dan melanjutkan khotbah. Lha, na'-kana' kènè' kadhâng saka'dinto, mon mè-rammè mereka cokop èajhâk bân eppa'na, cokop èparangko bân embu'na, neng-enneng. Beres, beres. Begitu juga ketika bâjâna sholat berjamaah. Kita sering aghighir dâ' na'-kana' kènè' sè mè-rammè dhing bâjâna sholat berjamaah dengan alasan tako' ta' khusyuk. Pertanyaanna, neng tab-kètab ka'dinto èdhâbuwin, èdhâbuwaghi bahwa ciri-cirinna orèng khusyuk ka'dinto ta' onèng pasèra sè neng bun kananna, ta' onèng pasèra sè bâdâ neng bun kacèrra. Panjhennengngan dâ' remma mon asholat Jum'at? Ketika berangkat ka masjid, bâdâ bâuna capang, "Pa' Ano rèya." Ketika berangkat, bâdâ bâuna roko' ameng, "Pa' Ano rèya." Èngghi ponapa bhunten? Jhâ' rèng ghun dâri bâu bhâi la tengngen, dâri bâu bhâi la paham. Aponapa rèng-orèng sè bâu ghellâ' ma' ta' èsoro molè bhâi? Jhâ' rèng lebbi aghânggu ètèmbhâng na'-kana' kènè' sè mè-rammè. Lha, kan mangkana Ketika kita ngajhâk dâ' na'-kana' kènè' dengan cara yang lembut, ngajhâk kaangghuy entar ka pangajiyân, ngajhâk asholat berjemaah, kita pada dasarnya sedang melakukan regenerasi. Kita ka'dinto menyelamatkan masjid, menyelamatkan pengajian dari rèng-orèng, dari masa depan sè buruk, dari masa depan sè bhâkal ancor. Dâ' remma, ompamana masjid pas tadâ' sè ajamaah sama sakalè. Dâ' remma ompamana tadâ' ghi' paghi' orèng sè entar ngajhi sama sakalè. Sedangkan panjhennengngan ampon tadâ' dan ghulâ ampon tadâ' kabbhi èkobhur, pas pottrana panjhennengngan ta' tao adu'a sama sakalè, akhèrra entar ka kobhurân ngèbâ HP moter murottal. Ra-kèra, ra-kèra. Bâ' dâpa' mon moter murottal. Mon cèddhâ' padâ moter murottal, ngèrèng tahlilan cokop ngangghuy rekaman, ta' osa ngonjhâng orèng. Sepakat? Ah, ma' sepakat sè nèngadhâ. Ka'dinto, ini yang akan terjadi ketika ghi' paghi' kita pas ta' andi' penerus sama sakalè. Kan mangkana mon bhâkta pottra saè, saè, kèng cokop parangko ta' osa ghighiri, nèser tako' mè' jherrâ. Cokop saka'dinto dhâri dhân ghulâ. Intinya ponapa? Sè partama, mon dhâddhi orèng ta' osa sok tao, ta' osa nèng-maonèng, ta' osa sok faham. Yang kedua, kita ka'dinto bisa ollè rèng-sabhârâng berkat Rasulullah. Kita bisa ollè nikmat, bisa onèng rèng-sabhârâng berkat Rasulullah yang toron ghâni' sakonè' melalui para sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, sampè' tebbus dâ' ka orèng-orèng samangkèn. Cokop saka'dinto dhâri dhân ghulâ, korang lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila ma yuhibbu wa yardha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, istirahat untuk sementara, ramah tamah kepada panitia, waktu dan tempat kami haturkan. Ialah ceramah agama. Ceramah agama yang pertama kami haturkan kepada beliau, Al-Hajj Lora Abdul Hamid, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum.